Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada yanımda Beyza da var. Beyzacığım sen merhaba dedin mi? Merhaba. Evet, bugün ormana piknik yapmaya geldik. Şöyle göstereyim manzara. Harika. Şimdi yürüyeceğiz. Arkadaşlar şimdi ben söyleyeyim. Yolda yani yürürken biraz fazla takılmalar, sarsılmalar olabilir. Olabildiğince yavaş çekmeye çalışacağım. Çünkü bakın böyle kaygan yol ve odunlar var. Önüme denk gelirse size kozalak da göstereceğim. Çünkü burada kozalak da var. Bu video birazcık kısa olacak. Çünkü ormanda bir gün videosu. Bilmiyorum ormanda bir gün videosu yapan var mı? Hiç. Ben bilmiyorum yani. İzlemedim. Evet arkadaşlar. Beyzacığım kozalak mısın? Teşekkür ederiz. Bir şey değil. Şöyle kozalak. Bakın. Bu arada bu Beyza'nın annesinin telefonu. Benim telefonumun şarjı da olmadığı için bugün Beyza'nın annesinin telefonundan çekiyoruz ve bana atacağız. Şöyle. Burayı göstermedik. Pardon arkadaşlar. Şöyle bakın. Azıcık daha aşağılara inelim. Evet arkadaşlar kusura bakmayın. Durdurmak zorunda kaldım. Evet birazcık sarsıldı kamera. Özür diliyorum. Olabildiğince yavaş ilerlemeye çalışıyorum. Çünkü kamera geçenki videoda çektiğim videoda çok sarsıldı. Yani o da bahçemizi tanıtıyorduk. Nerede oturduğumuzu. Orada kamera arkası da vardı. Kendi videom da vardı. Ama çok fazla sarsılmıştı. Arkadaşlar kamera. O yüzden o videoyu sildim. Sonra Toy Shop poşeti vardı. Onu da sildim. Ve bir slime videom vardı. Onu da sildim. Çünkü çok kötüydüler. Evet. Uy. Devam edelim. Bakın yine bir kozalak. Bakın. Uy. Odun. Bakın. Evet gidiyoruz. Ara sıra yolu da gösteriyorum. Şuradan döneceğiz. Şöyle inerim yavaş yavaş. Bu arada yolu göstereyim ben size. Biz burada çok oyun oynadık. Oyun videolarını gösteremedim maalesef size. Atamadım yani. Şöyle bakın. Çok güzel de esniyor. Bakın buradan yol devam ediyor şöyle. Çok güzel. Bu video muhtemelen 3-5 dakikalık bir kısa video olacak. Orman tamamıyla size göstermeye çalışıyorum ama çok kötü olursa çok özür diliyorum. Kayıyoruz arkadaşlar ya. Arada da dikenler var arkadaşlar. Batıyor yani. Bazen batıyorlar. Şöyle etrafı gösterelim. Arada sırada dikenler batıyor bakın. Şöyle size etrafı göstereyim. Bakın. Evet arkadaşlar bizim bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.